Eh, Mamak. Udah rajin nampak nakan samo Mamak sekarang ya? Ya, kalau di kampung ini lagi ni lah, Mak. Mana nakan? Sudah ada dapat yang Mamak ajarkan kepada kemarin? Yang Mamak ajarkan kemarin, alhamdulillah lah, Mak. Semua yang diberikan, alhamdulillah lah. Dirasa alhamdulillah. Pokoknya, semakin hari hendaknya kemenakan semakin rajin lagi, semakin giat lagi, agar ilmunya bisa dapat. Ya, Mak. Ya. Pokoknya, Mamak mau ke warung dulu. Oh, nakan nanti Mamak tunggu aja malam di tempat kita biasa. Ya, Mak. Ya. Assalamualaikum. Salam. Woi, Da! Kama Mardan ko? Ka kedai, Da. Kedai? Ya. Oh, guru berpesan tadi nanti malam pergi ke rumahnya. Oke. Ya, pergilah. Oke. Oke. Ada, ada. Ijo, oke, ijo. Apo ko, Da? Apo ko, Da? Apo ko, Da? Bawa, Mik. Bang. Siapa yang kena tangan kecil tadi? Da Wardan. Di ma nyo kini? Di kadai. Yo, pulang lah. Diam di situ. Di pahlawan kau. Mardan! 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 Apo urusan lagi? Mardan!